Halo teman-teman, di video kali ini kita akan membahas cara meredakan batuk berdahak pada anak dengan bahan alami. Batuk berdahak pada anak dapat diatasi dengan beberapa bahan alami yang mudah ditemukan di sekitar kita. Berikut adalah beberapa bahan alami yang dapat digunakan untuk meredakan batuk berdahak pada anak. 1. Madu. Madu adalah bahan alami yang sangat efektif dalam meredakan batuk berdahak pada anak. Madu dapat dicampur dengan air hangat atau teh herbal untuk hasil yang lebih baik. 2. Jahe. Jahe adalah bahan alami yang memiliki sifat antiinflamasi dan dapat membantu meredakan batuk berdahak pada anak. Jahe dapat dikonsumsi dalam bentuk teh atau dicampur dengan madu. 3. Bawang putih. Bawang putih adalah bahan alami yang memiliki sifat antibakteri dan antivirus. Bawang putih dapat dikonsumsi dalam bentuk sup atau dicampur dengan madu. 4. Air hangat. Air hangat dapat membantu meredakan batuk berdahak pada anak dengan melembutkan lendir di saluran pernapasan. 5. Teh herbal. Teh herbal seperti teh peppermint, teh chamomile, dan teh lemon dapat membantu meredakan batuk berdahak pada anak. Itulah beberapa bahan alami yang dapat digunakan untuk meredakan batuk berdahak pada anak. Semoga informasi ini bermanfaat bagi Anda. Terima kasih telah menonton video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.